قال الله تعالى في كتابه المجيد: جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. وقال تعالى في مقام آخر: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لست بخير من أحمر ولا أسود إلا أن تبذله بتقوى الله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ikká tawajjuh di. Allah pak tabaraka wa taala, Allah jalla jalaluhu wa amma nawaluhur lak lak cukuriya, kuthi kuthi ehsan. Allah pak tabaraka wa taala morad de onorare Allah taalaye hayat diye, sehet diye, ga gusól dúiyore, kúcbu acbu lagaiyore, nuwa hossor fidiyore, Allar ekkán dhoóñr ahám hókum, ekkán dhoóñr foriza, jumar nuwasore ada goríbolla Allah taalaye Allar gór mosjid foijjonto ainné de, yiánor mazé Allah pakor lak lak cukuriya, alhamdulillah. Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore hámica sóore sóore toiyar óiyore jumar nomazolla aibólla ehemmiyot adde azmotore dilor mazé rakíyore, sóore sóore aile ze fazail ókkol asé, inore hásil goríbolla Allah pake beggúnore toufik ata gorouk. Tanbihul Gafilin hoi uggwá kitab asé, Faqih Abdullah Samarqandi rahmatullah alaihi likké de, íbar mazé ekkán wakiya likké de. Hozorot Saad roziyallahu taala anhur babote. Hádis íbare rewayet gorédde Hozorot Anas roziyallahu anhu. Anas roziyallahu taala anhu formadde, ekbar sahabaye keram roziyallahu anhum ajmain Huzur sallallahu alaihi wasallamor mojlisor mazé boiccé. Héçe Saad hoiyar uggwá manúic, Hábci, sisimmara hala, endilla hala de bóle oñccarai tor dhoilla hala. Oñccarai sinó né? Onnore hoó de oñccarai. Oñccarai hoó de hare? Hé? 27 tarikor raitore hoó de oñccarai. Zendilla 14 tarikor raitore bodor hoó, 14 tarikor din san ful ó duwa. Endilla 27 tarikka rait zibá asé, ibá óilde oñcca rait. Ibár héndilla bóle andár ar rait noó de. Zibár mazé nizor hátore nize no deké. E oñcca rait zendilla hala, manúic ibá bóle endilla hala. Hotá buijjó né? Ar bodsurot, uggwá hala óile hala, hodún manúicottún cehérar mazé, mukór mazé hásin táke. Ibá héndilla yó no, zeén hala héen federa yó. Héndilla bodsurot, héndilla uggwá sahabi. Ibár nam ki nam? Ikká tawajju no dódde tola tuáñrattú fora zaibo de. Sahabi ibár nam ki nam? Hozorot Saad roziyallahu anhu. Ibá bóle Allar nobir héçe giyé. Ze thaimor mazé Allar nobi sahaba loiyaré muúntu ki asé? Boiçá asé. Hotá buzón né? Tawajju no dóro falla. Dhailor moza bóle nisot, masor moza bóle lesot, hotár moza fesot. Fes buza foribo, noóile wakiya, beci mozar wakiya. Kintu buijjó de óile moza faiba, no buzó de óile anuni amain cán dóri zaibo. Etolla diyan gorí fúna foribó, tawajjur sáñte fúna foribó. E wakiya yiánor mazé bout beci añárálla sobok ókkol asé, héçe bútore hás gorí sobse uttom sobok ziyán añáráttu hásil gorá foré, híyan óilde jihador sobok. Toi sahabi híbaye Allar nobir mazé zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, Mui hala de, mor hala yiáne more hono jonnotot zaito no dibo ni? Mui federa de, mor federa yiáne more hono jonnotot zaito no dibo ni? Yiáne mui federa de hétolla hono jonnotot zai no farim ni? Mui hala de hétolla hono jonnotot zai no farim ni? Allar nobi hoódde no, no, héngga lóito. Hala manúic jonnotot zai no faribo, ento honikka nai. Federa manúic jonnotot zai no faribo, ento honikka nai. Jonnotot zai no faribo de honnúa? Kafer, munafek, fasek, fujjar. Hotá buijjó ni? Allar naforman ókkol, ine no jonnotot zai no faribo. Hala manúic jonnotot zai no faribo de hén hono nai, federa manúic jonnotot zai no faribo de hén hono nai. Ibáye hoódde, ya Rosulallah, ossó zodi hén no dóile, e onor aziyattún tokriban 8 mac foijjonto age mui din Islam yián kobul goijjum. Din Islam yián kobul goijjum de ho mac óiye? 8 mac foijjonto óiye. Onor muúntu zedún sáhaba beçé asé yá, itará beggúnore fottí zonore, itará baade baár kúla asé de aró oinno sáhaba ókkolore yó mui beggúnore nekár foigam diyóm. Cádi goríbolla mui hítba diyóm, honikiyé mor foigamoré kobul no goré. Mui hala de hétolla, mui federa de hétolla, mor halar uzu saáiyoré, mor federar uzu saáiyoré, mor foigamoré hoóde tará rod gorí diyé, honikiyé kobul no goré. Tó duniyar mazé zehón mor nekár foigamoré hodún am maincé rod gorí der, te hétolla mui hala de, mui federa de yíanolla hono hailla binna kiyamotottún hono, kiyamotor din jonnotottún hono mahrum zaim mui ni yían báfum. Te hén zehón hoiyé, Huzur sallallahu alaihi wasallame fusár gorédde, Amr bin Wahab, ibá asé né? Sáhaba ókkole hoódde, ya Rosulullah, añára no zani, ibár nai hoó Allah eçé. Te Allar nobiye bóle, Hozorot Saádore hoódde, Amr bin Wahabor gór tui sinós né? Ibáye hoódde, ya Rosulullah, sinóm. Hoódde, tui uzu uzu ítar góror mazé za, asté gorí taré duargán baijjabi. Yar baade duar kúli dedde óile salam goríbi. Yar baade bos eddúr hobi de. Hoódde, Allar nobiye tuáñr zer fua loiyaré hoódde more neká gorái diyé. Bos eddúr hobi. Ibá bóle giyé, ibá yó Arobi manúic, zarár héçe de feçár hítara yó Arobi manúic, Arobi koum, Arobi zuban wala. Ibá bóle zaiyóre bóle asté gorí duar baijjaiyé. Duar baijjaiyé, yar baade salam diyé. Uitará Arobi leheja, Arobi awaz fúniyóre bóle uitará kúci óiyaré duñri aiccé. Duñri aái saádde bóle sisin mara hala bodsurot federa manúic uggúa, nak mu bóle híyar dila gorí félaiye, mutu fíça gorí félaiye, endila federa manúic uggúa, hala manúic uggúa ken ailó. Yar baade ibáye hoódde, Allar nobiye more de feçáiye de, tuáñr zer fua loiyaré Allar nobiye more neká de félaiye. Hén hoiyóre ar uitarattún aró bicí ocánti aigiyé goi. Añár zer fua endilla sisin mara hala federa manúic uggúare dito. Taró zer fua zibá accíl íba bóle bicí hásin adde jomil, bicí akol adde buddí ola, demak ola maiyafua accíl. E há héndilla cúndoijja uggúa maiyafua, héndilla akol demak ola uggúa maiyafua, héndilla sisin mara hala federa manúic uggúare dibolla zehón hoiyé, itará zehón fúinne, itará cíddotor sáñte, sóktir sáñte inkar gorí félaiye, añár zer fua tuáñre di no fari. Hén hoiyóre ar ibáye bóle sída, háñ adde na kessú no hoó, sída aiyé goi, aiyóre Allar nobire aiyóre hoiyé, ya Rosulallah, inkar gorí félaiye no de. Itará maiyafuar baf loiyaré, manúic ibá loiyaré juab sual gorédde hín hone fúinne? No buzór malla? Hozorot Saad roziyallahu taala anhu loiyaré, maiyafuar baf loiyaré juab sual gorédde, geçor mazé, duaror mazé hín hone fúinne? Maiyafuaye fúinne gór bútore. Maiyafuaye fouran nizor baforé hoódde bóle, "Abbajan, Allar azabottún basibálla fikir goró. Allar azabottún basibár rasta talac goró. Manúic hala óile uggúa, federa óile uggúa, de feçáiye de hone yían saá foribó. De feçáiye de hone? Allar nobi. Allar nobi zehón de feçáiye bóle hoór, Allah adde Allar Rosul ziyánor mazé razi, muiyó yíanor mazé razi." Allar nobiye zodi molla ibár loi aré cádi goron nanore fosón goijjé de óile, muiyó iyanore ki gorom? Fosón gorom, tuñí fouran zo. Allar nobir héçe Allar torfóttun wohi aiyóre, tuáñre beizzot goríbo, rusuwa goríbar age age tuñí toratori Allar nobir dorbaror mazé zo. Héen hoiyóre ar maiyafuar razamondi sai. Allar nobir hókumor inkar mikká moi dua. Yíanore saáire ibár fise fise bóle baf zaiyóre mojlisor mazé boiccé. Tá Allar nobiye híbare dekíyore hoódde, tui ubá né zibáye nobir ordarore, nobir hókumore hoódde thukura diyó híba né? Sahabi ibáye hoódde, ya Rosulullah, mui bodnosib híba. Ibáye hoódde, ya Rosulullah, mui buijjóm de, ibáye hók hotá hoódde noó fálla, ibáye ede lariyóre hoódde fálla, mui héen buzíyore mui inkar gorí diyóm de. Hossé zodi one zodi de feçáiye de yían zodi wakeí sóhi ódde óile, mui mozzér fua ibáre dibolla ki asó? Toiyar asó. Héen hoiyóre ar mamala duror mazé rofa dofa ói giyé goi, bas Allar nobir gozobottún, Allar gozobottún sahabi ibá ki ói giyé goi? Basi giyé, kiyólla razi ói giyé goi duwa. Yar baade Allar nobiye sahabi ibáre maiyafua ibáre ki de félaiye? Neká de félaiye. Neká di baade sahabi ibáre hoódde, tor bibire tui zaiyóre fouran liya goi. Lamai ainte hoódde eri fouran tor bibire tui ki liya goi? Lamai liya goi. Allar nobir zomanar mazé neká cádi hodin beci asan accíl. Neká cádi beci hosta accíl. E zomanar mazé neká cádi beci muckil ói giyé goi. Neká cádi beci moóngai ói giyé goi. Allar nobir zomanar mazé hédun ful haça, hédun boroitta sa, hédun tulatuli gora, 40-50 cót durus bana, 50 zon 100 zonore hána diya, e ce ciya muak zamila hamil no accíl. Aramse mosjidor mazé neká óiye, zaiyóre maiyafuare lamai loi aiccé bosór dui. Allar nobiye bóle neká diyé de 400 derham mohór diyé. Hodún? 400 derham mohór. Allar nobiye hoódde zaiyóre tor bouwore liya goi. Ibáye hoódde, ya Rosulullah, one 400 derham mohór diyóre neká diyó. Mor hañsé de 1 derham tiañ dó mottú nái. More ekkána gorí etún arik gorí one cómo do na. Mui egana guccittún kessú tiañ foicá joma goríbolla, taáke ibár mohór gín di farom fán. Héen zeón hoiyé Allar nobiye hoódde tuáñr mohór musolmanor bútottún tinnó maincé ada goríbo. Hozorot Saádore hoódde hondilla, ó Saád, Hozorot Usman bin Affan rodiyallahu anhure eçe zo. Íbattú 200 derham mohór logói. Yar baade Hozorot Abdurrahman bin Auf rodiyallahu anhur héçe zaiba. Íbattú 200 derham mohór loiba. Yar baade Hozorot Ali karramallahu wajhahur héçe zaiba. Íbattú 200 derham mohór loiba. Tá Allar nobiye 600 derham foijjonto loibolla hoiyé. 400 derham mohór mazé dile ar kessú wolima tolima gorí faribó héndilla. Toi ibá bóle Hozorot Usman rodiyallahu anhur héçe giyé. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhuye bóle 200 derhamottún kessú bec gorí diyé. Yar baade Abdurrahman bin Auf rodiyallahu anhur héçe giyé. Híbaye 200 derhamottún aró bec mohór diyé. Yar baade Hozorot Ali rodiyallahu anhur héçe giyé. Híbaye 200 derhamottún aró bec mohór diyé. Héen óile kula hále 600 derhamottún aró ki ói giyé goi mohór? Bec ói giyé goi. Diya fore de 100 derham, 400 derham, ya 600 derhamottún aró bec ói giyé goi. Eha bouwore lamaibolla, íbattú kessú saman taman kina no forer, saman kinibolla tiañ hín liyaré hoçé giyé? Bazaror mazé giyé. Hoçé giyé? Bazarot. Kiyór saman kinibolla? Biyar saman kinibolla. Bouwore lamaibolla saman kinibolla. Héçe bóle uggúa awaz doinna, awaz doinna wala bóle uggúa awaz dedde, "Ya khailallahi irkabi, ya khailallahi irkabi." Ó Allar lockor ókkol, tuáñra jihador toiyari goró. Ó Allar lockor ókkol, tuáñra jihador toiyari goró. En hoiyar bóle uggúa dhak hoiye bazar ma ki der? Dhak der. Sahaba ekram ókkolore jihadot zaibolla toiyar óibolla ki dedde? Dhak dedde, elan goredde. "Ya khailallahi irkabi", awaz ibá hone fúinne? Hozorot Saad rodiyallahu anhuye fúinne. Fúniyóre bóle asmanor uzu uggúa ibáye nozor diyóre saiyé. Asmanor uzu uggúa nozor diyóre saiyóre hoódde, "Ó asman ar de zominor malek," Allare hétab goríyóre hoódde, "Ó asman zominor malek, Mui de asé thiañ iín eén ekkán zagar mazé hóssa gorim, ze zagar mazé hóssa goríle Allaye fosón goré, ze zagar mazé hóssa goríle nobiye fosón goré, ze zagar mazé hóssa goríle nekkar musolman ókkole fosón goré. Zaga híyan óilde ki zaga? Jihad. Zaga híyan ki zaga? Jihad. Jihador mazé thiañ foicá hóssa goríle hone fosón goré? Allaye fosón goré. Jihador mazé thiañ foicá hóssa goríle hone yó fosón goré? Nobiye yó fosón goré. Jihador mazé thiañ foicá hóssa goríle aró hone yó fosón goré? Nekkar musolman ókkole yó fosón goré. Nekkar musolman hoiyóre yián niyala félai de bodkar ókkole jihador mazé thiañ hóssa gorór nanore ki no goré? Fosón no goré. Gunágar maincé jihador mazé thiañ hóssa gorór nanore fosón no goré. Toi ibáye hoódde mui thiañ iín ói zagar mazé hóssa gorim, ze zagar mazé hóssa gorí Allaye fosón goré, nobiye fosón goré, dindar musolman ókkole fosón goré. Hén hoiyaré híbaye biyar samana no kiniyóre, híbaye bóle uggúa gura kinné. Jihador samana wa, jihadot zaibálla sówarilla ki lage? Sówari lage, sówar óballa uggúa gura kinné. Yar baade ekkán tolowar kinné, yar baade ekkán dhál kinné, yar baade tir kinné, tir, neza tir ókkol kinné. Hotá buijjó niya? Iín kiniyóre bóle zedún thiañ foicá accíl, beggún ki gorí félaiye? Kiyólla 600 dirham mazé honó bicí no, uggúa gura kine dóile, dhál kine dóile, tolowar kine dóile, endilla de asé, tir ókkol kine dóile, 600 dirham aró no kulaibó. Iín kiniyóre bóle ibá nizor foorigánore bóle kiyainor mazé morai morai bañdí félaiye. Foorigánore kiyainor mazé morai morai bañdí, zendilla mujahidin ókkole duniya agagura jihad gorér, entuloti, entuloti maiyafuaindór nekkaf bañdé fán gorí mu bóle yián bañdí félaiye. Yar baade gúrarore sówar óiyaré mujahidin ókkol jihadot zadde uwá héçe muhajirin ókkolor bóle kataror bútore ibá goillé. Kiyór kataror mazé? Muhajirin ókkolor kataror mazé. Ehá muhajirin ókkolor kataror mazé zettót mazé goillé goi muhajirin ókkole honikka ibáre no siner. Maincé bóle hoówa hoi gorér. Óte nuwa manúic uggúa kiyá dehá zar. Eéte yó no sinibó, siní dóri tó no sinibó, kiyólla sukkín dehá zar, duar kissú dehá no zar. Baki íbar át loi, théng loi, gaa guttore cokól loi ar maincé onno fat diyé diya. Tó maincé hoówa hoi gorér ar dhake bóle Hozorot Ali roziyallahu anhu asé. Íbaye tó sinibó, kiyólla íbaye íbare 200 dirham ttún bec mohór diyé. Hozorot Aliye hoódde bóle, hoódde tuáñra íbare kissú no hoiyó. Óito fare íba Bahrainottún otóba mulke Cámottún eçé din cíkibólla bóli aiccé. Tuáñra jihador mazé zoódde dekíyore tuáñrare modot goríbolla, tuáñrar mazé íba jihadot zadde óibo de. Tuáñra íbare kissú no hoiyó. Hé hoiyé duror matá aigiyé goi. Yar baade jihador mazé laimme goi. Toi íba zettót mazé jihador mazé zargói, Huzur sallallahu alaihi wasallam bóle íbare dekké, dekíyore hoódde, hoódde, "Tui Saad né?" "Ya Rasulullah, mui Saad." Te Allar nobi íbare dekí félaiye, Allar nobi ettú ki hári faribó né? Allar nobi hoódde, "Ó Saad." Saador maána óilde nekbokto. Saador maána ki? Nekbokto. Tor nam zeén Saad, tui hoóde nekbokto ói giyói. Allar nobi ki hoiyé íbare? Tor nam zeén nekbokto, tui ki ói giyói? Nekbokto ói giyói, bála ói giyói, hoódde. Yar baade íbaye sowari loiyaré jihador moidanor mazé zaiyóre lorai gorér, goittí, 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 híbar sowari bóle hamot aái giyói. Sowari hamot aái giyói mani, híbar sowari ó entekal ói giyói. Sowari uore mari de félaiye tará. Yar baade íbaye thénge áñçer. Thénge áñçer de éçe bóle íbaye átore engorí tuli félaiye. Átore engorí ki gorí félaiye? Tuli félaiye. Tuli uore de asé mani, maincé kéti no háçibo, kafer ókkolor bóle héngorí háçer íbaye. Kéti háçe mane háçer. Háitte, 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 hotún baade bóle íba cóhid ói giyói goi. Dhákottu bóle uggúa awaz aiccé de hondilla, Hozorot Saad hoóde cóhid ói giyói goi, engori ezzone bóle ki diye, ki di uiththé? Awaz di uiththé. Zehón awaz di uiththé, cóhid ói aré miçir mazé fori giyói goi. Huzur sallallahu alaihi wasallam bóle híbar híyot giyé. Zaiyóre bóle híbar meçir mazé fori roiyé de matá bóle nizor kulor uore roiyé hone? Allar nobiye. Íbar meçittú matá feçai loi aré Allar nobiye hoçé loiyé? Kulor uore loiyé. Kulor uore loi baade Huzur sallallahu alaihi wasallam bóle foila bóle haindé. Íbar matá kulor uore loiyóre haindé. Yar baade bóle abar aiccé. Yar baade bóle Allar nobi bóle cehara gán engori fírai félaiye. Allar nobi hoódde Hozorot Saad hoóde Hóze Kousaror máze foóñiccé goi. Hoán ham goijjé Allar nobiye? Sairgán ham. Ekkán óiye dé Allar nobiye foóila haindé. Yar baade Allar nobiye aiccé. Yar baade muú fírai félaiye. Sair lombor máze Allar nobiye ki hoiyé? Hozorot Saad Hóze Kousaror máze foóñiccé goi. Hozorot Abu Lubaba roziyallahu taala anhu, yíanor máze bóle aiccíl íba hoóde, "Ya Rasulullah, Hóze Kousar hoóde ki?" Hóze Kousar zibá Allar nobire Allah taala ye kiyamotor din dibo buli wada goijjé, "Inna a'tainakal kausar." Hóze Kousar híba óile óit fare. Hotá buijjó niya? Kousaror maána háire kosire eno hoiyé, bicí bálai. Ér bútore Hóze Kousar asé. Hóze Kousar hoóde íba Yomon na Yomon? Yomonor ziyán rajdháni asé Sanaa. Sanaattú loiyóre Erakor mazé ziyán Bosora asé, Bogdador mazé, Erakor mazé Bosora foijjonto dur lamba óibo. Dunú dhahottún bóle muti adde juhár loiyóre asé ki, mulamma goráiya, murassa goráiya. Hóze Kousaror faní bóle modúttun aró miçá, cehédottún aró ki miçá, dudóttun aró bicí dóla. Hotá buijjó niya? Hóze Kousaror héçe bóle edún fiyala ókkol asé dé, asmanor tara zedún bái tuáñrar beci fiyala ókkol asé. Ze hone ki ebbar Hóze Kousaror faní háibo, jonnotot góle foijjonto ar íbattú fanír teran no lage. Kiyamotor din Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor háte Hóze Kousar ókkol filaibo dé. Allattún maga foribo, "Ai Allah, Huzur sallallahu alaihi wasallamor hát mubarake añáráre Hóze Kousaror faní fila." Allattún magai foribo. Toi yar baade Allah, yar baade Abu Lubaba roziyallahu anhu ye hoódde, "Ya Rasulullah, onottún aziya nuwa ham hodún dekílam, age honódin no dekí. One foóila haindó, yar baade aiccó, yar baade one cehera firai felaiyó." Toi Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Mui foóila haindóm dé kiyólla hoói faro né?" Hozorot Saad roziyallahu anhur ferakotor mazé, ibáye añáráre cúçiyóre giyé goi dé, ibár judair mazé hoóde mottú ibálla feth furiyóre ki aiccé dé, hañdani aiccé dé. Yar baade abar aiccó kiyólla, abar aiccóm dé, ibár bulon mokam, ibár uñca mokam mui dekíyore, ibá mori baade ibá cóhid óiye toó, cóhid ókkolor mortoba bicí uñca toó, cóhid ókkolor mokam bicí uñca toó, ibár uñca mokam, ibár bulon mokam, bulon mortoba yían dekíyore hoóde, mui de asé ki goijjóm dé? Aiccóm dé, mottú dilor mazé kúci aiccé, kúcir zoriya aiccóm dé. Yar baade one cehera kiyólla firai felaiyó, mui cehera firai felaiyóm dé, ibá zehón cóhid ói giyé goi, mui zehón ibáre kulot loiyóre loi raikkóm, toi ibár ziín jonnotor bibiyain ókkol asé, húr ókkol, hítara ibáre estekbal goríbolla duñri duñri aiyér dé. Duñrar mazé hítarar de asé mani théngor hoor ókkol or mikká uçíyore ki dahá zar, théngor túr ókkol dahá zar dé yíanolla mui córmor zoriya ki gorí felaiyóm dé, muú firai felaiyóm dé. Toi bái dustó buzurgó, Hozorot Saad roziyallahu taala anhu, Allah íbar cáhadotoré keén kobul goijjé falla. Duniyat táite noti, Allar nobir kulor uore táite noti, Allah íba jonnotor girós boni giyé goi. Nobiye húde kúcxobori diyé Hóze Kousaror mazé foóñiccé goi. Nobiye húde deikké húr ókkole íballa bóli duñri duñri aiyóre estekbal gorédde. Íbar uñca mortoba, íbar bulon mortobaré. Iín kiyór zoriya faiyé dé? Jihador mazé biya goríbolla híbare thiañ diyé dé, thiañ hín loiyóre biyar samana no kiniyóre kiyór samana kinné dé? Jihador samana kinné dé, jihador samana kiniyóre Allar rastar mazé zaiyóre cóhid óiye dé tolla. Yar baade íbare dofon gorí felaiyé. Dofon gorí baade íbar ziín sóru saman ókkol accíl, dhál accíl, toluwar accíl, tir accíl, iín loiyóre bóle Allar nobi ezzonoré hoódde, hoóde iín loiyóre íbar bibiré de goi. Íbar bibi honnúa? Zibá Allar nobiye Bonu Sókifor uggúa maiyafualare neká dile íbare. Aijjó ki no, góror mazé aijjó bibi no ané, eéte mosjidor mazé neká óiye dé. Hotá buijjó né? Aijjó dehá cákki dé no. Toi Allar nobiye hoódde iín zaiyóre íbare de goi, íbare zaiyóre hoibá de, toi Allah taalaye baforé hoibá de, Allah taalaye tuáñr zerfuattún aró behétor bibi, Allah taalaye tuáñr zerfuattún aró behétor bibi Hozorot Saadore Allah taalaye hoóde bokcíc goijjé. Híin óilde ki? Jonnotor húr ókkol. En hoiyaré taráre hóbor gán hoói. En hoiyaré bóle saman gín héçe foóñsai diyé. E wakiya yíanottún bout bicí sóbok ókkol añárálla bóli dahá zar. Éçe bútore ekkán sóbok, uggúa manúic hala bóli, uggúa manúic fédera mori, íbare ki gorí no fariyum añára? Híngsa gorí no fariyum. Kiyá? Hala manúic jahannamot zai no faribó, hala manúic jonnotot zai no faribó, fédera manúic jonnotot zai no faribó, héen honó zagat Nai. Hala addin cúndor loiyaré Allar dorbaror mazé, hotá buijjó né, mortoba no, bolke tokuwar zoriya mortoba de. Uggwá ayator mazé Allah taala formai, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Tuáñrar bútore Allar nozdik sobse izzot ola manúic uba, ziba tuáñrar bútore beggúnottu muttaki, forhézgar. Hádisor mazé aiccé de, "إنك لست بخير من أحمر ولا أسود، ولكن أن تفضله بتقوى." Hóde tuáñra lal rong ola maincóttu noro, mane cúndor maincóttu noro, hala maincóttu noro, ezzon ar ezzonor hóde tuáñra fozilot no rakó. Bolke tuáñra ezzon ar ezzonottu fozilot rakó de sirif ar sirif kiyór zoriya? Tokuwa, forhézgarir zoriya, Allar dhor, Allar hóuf o hóciyótor zoriya tuáñra ki rakó de? Ezzon ar ezzonottu fozilot rakó de. Uggwá manúic cúndor bóli híba halarottú fozilot ola no. Uggwá manúic hala bóli híba cúndorottú fozilot ola no. Uggwá manúic tuáñgor bóli híba goribottú nor fozilot ola no. Uggwá manúic cóoror bóli híba gañattú nor ki no, fozilot ola no. Uggwá manúic Arobi bóli híba ajamittú nor fozilot ola no. Uggwá manúic elóm ola bóli híba de asé beelomottú nor fozilot ola no. Bolke tuáñrar bútore fozilot ola, mortoba ola uba zibar bútore Allar dhor adde tokuwa asé. Ar ekkán yiántu buzá zadde, uggwá sahabi zettót mazé neká goríbolla mojbur ói giyé goi, gorí no farer. Toi sahaba keram ókkole ibare de asé mane Allar nobi mocora goríyore sahaba keram ókkolóttun tiya foicá tuliyore ibare nekár ki diyé, hóssa muhaiya gorí diyé, cádi goríbolla ibare entezam gorí diyé. Enele añárattú yián gorón sahaba keram ókkolor torika. Uggwá añárar somajot, añárar beradorit, añárar de asé mahallat uggwá gorib manúic biya gorí no farer, otoba gorib uggwá zerfua cádi di no farer. Añárattún tulatuli gorí, añárattú de asé mani modot sodot gorí, tarare biya gorai deón sa, tarare cádi gorai deón sa, yián ekkán sahaba keram ókkolor torika. Ar ekkán sobse boro ziyán añára wakiya yiánottú sobok loir, yián óilde sobse boro, yián óilde Allar rastar mazé jihad. Allar rastar mazé jihad gorón. Ibar zon mal ín diyé, ibar mal ói giyé goi ín. Ibaye nizor mal loi, nizor jan loi. Biya hondilla ekkán kúcir cis, hondilla ekkán kúcir mouka, hondilla ekkán kúcir hálot, híanoré cúri di, híinoré bad di, duniyaré bad di, duniyar maiyafuaindóre bad di, híba ahérotolla bóli, híba de asé mani cáhadotolla bóli, ellar saman ókkol kiniré Allar rastar mazé cóhid ói giyé. Allah pak tabaraka wa taala more onorare yó fura ummote muslima beggúnoré Hozorot Saad roziyallahu taala anhur dhilla nizor jan adde mal loiyaré Allar rastar mazé zaiyaré, kurbani diyaré, cáhadotor mortoba hásil goríbolla Allah añára beggúnoré toufik enayet formouk.